Caan ṭha, caan rem a kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Khrihfabu le rianṭuan hoi hna dawtnak thawngin kum thong hnih kum riat ah khan ZCC nih nan rak ka auh i ka hin visit in thlathum ka rak um bal. Cu lio ah Khrihfabu cu hika a laitlang te i zah hrawng te hin an si. Bawipa ṭha tuk i ZPBA kan lak ka te ah kan tlangtar cu naa thawknak cu hme hmanh sile na donghnak lei a ngan lai ti si. Kan thawknak hme te si ko nain kum riat hnu nihin ka hun phak tikah hi vialte Pathian fanu fapa kan hmuh hna ca Bawipa min ka thangṭhat. Z ZCC hi Bawipa nih umpi ti kha ka mit nih a hmuh i ka kut nih fiang tein a tongh caah hin Pathian ka thangṭhat hringhran. Mah lio ah khuai ah a ṭhumi hna hi ka lei hrawnghrang khika lei hrawnghrang te an si. Sihmanhsehlaw atu hi ka rel hna tikah minung 60 hrawng an si i Laitlang ah hin hi zah hlaremh bu hi Hakha Thantlang zong ah hin an um kho setsai ti lo i cucaah cun Pathian nih kan Khrihfabu hi a dawt lam a hruai hruai cuahmah ko Thiang Thlarau cawlcang ko ti hi ka hmuh tikah kai lawm tuk hringhran i Pathian ka thangṭhat. Nan ka dawt i Pathian hna a tlak caah kei le ka innchungnu zong cu visa kan rak sok i visit in thlathum an kan pek i a luanciami cawn ni hnih ni ah khan kan hong phan. Chicago tiang lawng vanlawng lehhmah kan cawk khawh caah kan senior pastor Reverend Dr. Thlaur Boi Hrin le innchungnu Sanga nu le pa cun Daina pa le cun Pa Hei Lian Hei le Pa Tum nih an rak kan dong. I Chicago airport hi a busy tuk rua minung kan tam tuk kan hmai ah hin nanmah zah hrawng he transition rak tuah cang i kan rak luh tikah cun zanlei nazi pali panga si kan i thlau dengmang an rak kan hngak kho lo zan ṭim nazi 12 le cheu pakhat dengmang ah inn kan phan i kan ba pah ko sihmanhsehlaw Khrihfabu kan in hmuh hna hin kan tha tho i kan hna ngam i hi bantukin Pathian a tlaihchan i pastor te caah hnulei in dirkamhtu thla campiaktu zumtu ṭha tampi kan in hmuh hna i nanmah sinah rianṭuan dingah Bawipa nih kan thlah caah Bawipa min ka thangṭhat. Nanmah thlacamnak le tawdawmhnak hi kannih kan a bochanmi si lai. Bawipa a hna tlak ahcun rian kan ṭuanṭinak ding caan hi kan rianṭuan hawi simi hna senior pastor te le committee nih an kan tawlrel piak lai i kan visa zong hi religious visa ah thlen khawh an kan zuam piak lai i cu tik lawnglawng ah khan tazawen tein lunghmui tein nan sinah ṭhutdir khawh ding kan si caah thlacam bawmh ding rian tampi nan ngei. Tlamtlintertu Bawipa si ko seh law nan umnak cio in thla rak kan campiak u law lunglawm tein Bawipa ram kauhnak caah chiatnak ṭhatnak ah lunglawm tein kar kan hlanṭi khawhnak lai Bawipa sinah bawmhnak hal bu tein thlacam bu tein tudawmh bu tein hmaiah kal hram ko usih. Nan kan dawt i kan santlaih lo bu ah kan phu kan tawk lo pi hi bantukin rianṭuan dingah nan kan sawmnak cungah kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu ngakchia bik in upa bik tiang nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Amen. Nihin hi Pentecost ni a si. Chawnghlang kan relmi zong kha cu he aa pehtlaimi Pathian bia an si. Cucaah cun Kaa thimmi Baibal cacang kha hmun hnih ah si i nihin chawnghlang kan rel ciami um caah hin khakha vun nolh ti loin a bawmtu ah ka vun i thimmi Johan thawngṭha dal sarih caang 37 in hin caang 39 tiang ka vun rel ṭhan lai. Puai donghnak ni kha a biapi bikmi ni a si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i aw thangpi in, "A ti a halmi paoh cu ka sinah ra u law ra ding u. Cathiang nih keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tinung a put lai tiah a ti bantuk khan a si lai tiah a ti. Jesuh nih a chimmi cu thlarau kong kha a si. Cu thlarau cu a zummi paoh nih an hmuh ding kha a si. Bawipa nih a bia kan dihlak cah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thi i zarhkhatnak cungah a hmasa bik ni timi atu bantuk zarhpani kan timi ah hin thihnak in a tho ṭhan. A thawh ṭhan hnu ah hin ni 40 chung a zultu hna sin le midang sinah khan aa langh i Jesuh cu a tho ṭhan, kan Bawipa cu a tho ṭhan hrimhrim ti hi lungawṭawm awk le sonhtarh awk pakhat hmanh um lo ding in lungdiriam tein ni 40 chung aa langh. Thiang Thlarau in a zultu pawl an ngaihchiatnak ah, an thinphannak ah, an Bawipa thih cang caah tukhal kha an thah i tuurun aa ṭhekmi bantukin hmunkip ah an i ṭhek i vawlei tang chungah an i pum i an i pumh tik zongah kanmah bantukin innka zong an ong ngam lo i innkhar an hrenh i cu chung te ahcun a thli tein thla an cam an i pumh lio ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun ka tho ṭhan cang a ti i an sinah a hun phak tikah daihnak nan cungah um ko seh ti hna. An Bawipa an hmuh ṭhan caah a zultu vialte cu lunglawmhnak in an khat ti. Cucaah cun nihin ni ah hin tho ṭhan Jesuh a tongmi a hmumi paoh cu kan i lawmhnak hi si. Zeidang a si lo. Sui le ngun chaw le va kan ngeih ruangah si lo, inn ṭha lo ṭha kan ngeih ruangah si lo, Jesuh a tongmi paoh cu an i lawm. Lunglawmhnak in an khat, hnangamnak in an khat, an ralchiatnak in ralṭhatnak an hmu ṭhan. Cucu thawhṭhan ni Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a chuahpimi kha si. Cucaah cun ni 40 a tlin tikah hin a zultu pawl kha Jerusalem kha chuahtak hlah u, nan ka zulh lio i ka nun lio i nan sinah ka pa sinah bawmtu thlarau kha ka hal lai i cu bawmtu thlarau cu ka pa nih an pek hna lai tiah ka timi kha cu laksawng kha nan co khawh nakhnga Jerusalem kha chuahtak loin rak hngak u ti hna. Cu tikah cun a bia bantuk tein a zultu hna nih cun Jerusalem inn cung dawt pakhat in an hngah i Baibal ca rekhot kan hmuh ning si ahcun minung 120 an si ti. Cuka ahcun lamkaltu hna nih khan an hruai hna i Bawipa cu thlacam bu tein zeitik ah dah Thiang Thlarau kha kan sinah a ṭhumh lai ti kha an hngak. Cu ah ka vun hrelh deuhmi cu ni 40 a tlin tikah hin van ah a kai. Van ah a kai hnu ni hra a tlinnak Pentecost timi hi ni 50 tinak si. Ni 50 nak ni ah hin ka pa nih thlarau cu an pek hna lai tiah a ti bantuk te khan an i pumhnak inn ah cun Bawipa Pathian nih cun a thiang thlarau cu a vun pek hna i cu tikah nihin chawnghlang kan rel bantukin Pentecost ni a phak tikah zummi vialte hna cu hmunkhat ah an i pum chikkhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i annih an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi lei an hung chuak lulhmalh kha an hmuh hna i cuka i ummi hna cu an dihlak in lei pakhat cio nih khan a tongh hna. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna caah holh dang in an holh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nun lio hrimhrim ah Johan thawngṭha dal sarih chung ka rak relmi keimah a ka zummi cu a thinlung chungin nunnak cerhti a put lai. Mah nunnak cerhti ka timi cu thlarau kong kha si i thlarau cu a ka zummi paoh nih an co lai ti Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin a zumtu kan si, thlarau cotu kan si cang. Pentecost thlarau cotu kan si. Amah belte tu cu cu kan chungah rianṭuan a duh i kan co cangmi thlarau hi cawl kho loin a ngaih kan chiatter tawn i kan pumsa duhnak in kan ṭemṭawn tawn i cawlcang kho loin kan tuah i kan pumsa mihring sinak thi le sa nih a duhmi kha kan tlan i kan tuah tawn caah Thiang Thlarau a ngaih kan chiatter. Cucaah cun Efesa dal li caang 30 ahcun Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u ti cang. Thesalon cakuat pakhatnak dal nga cang hlei kuanak ahcun Thiang Thlarau kha dawn hlah u a ti. Kan nunnak chung an rian a phunphun in ṭuan a duh, cawlcangh a duh, fimter a kan duh, hman a kan duh, sihmanhsehlaw a kan hmang kho lo. Kanmah duhnak kha kan tuah. Cucaah cun nihin ni ah hin zeicahdah Pentecost thlarau cu kan herh ṭhan? Cucaah tuzing ah hin pakhatnak ah thla cam u sih tiah kan sawmmi hna cu Thiang Thlarau rung ṭum law ka nunnak hi tharchuah ko tiah thla cam u sih. Thiang Thlarau rung ṭum law ka nunnak hi tharchuah ko tiah thla cam u sih. Thiang Thlarau rung ṭum law kan innchungkhur khar tharchuah ko tiah thla cam u sih. Thiang Thlarau rung ṭum law kan Khrihfabu hi ṭhawnter ko. Jesuh nih cun hitin a ti hna, Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai ti. Thiang Thlarau pek kan sinak cu Jesuh Khrih tette si ding ah a si. A sawhsawh ah pek si lo. Nihin Pathian fanu fapa thlarau a comi hna cu Khrih tette kan si cang. Na pawngkam ah, na rianṭuannak ah, na sianginn kainak ah, na khualtlawnnak ah, na ṭhut, na dirnak ah hin Khrih tette na si maw? Khrih tette kan si maw? A biapi tuk. Cucaah thlarau ka co ti lawnglawng ngah lo. Thlarau cotu ka si ti lawnglawng ngah lo. Khrih tette si dingah Thiang Thlarau pek kan si. Bawipa, keimah lung chungah rung um ko tuah, nang ca umnak hmun um. Thiang Thlarau lam hmuhsaktu Khrihfa pawngah um zungzal. Kan kut in nifa hruai tuah vancung khua kan kal lio ah. Bawipa Thiang Thlarau nih hin vancung khua kan kal lio le nifatin kan nunnak, kan cawl kan canghnak ah hin lam hruai ding a si. Phungthluk bia dal 20 le dal 9 cang 18nak ahcun Pathian nih a hruai lomi miphun cu ningcang loin khua an sa. Thiang Thlarau nih kan nunnak lam hruai lo cun ningcang lo bak khua kan sa ko lai. Kan Khrihfabu ah ningcang colh lai lo. Kan innchungkhur khar ah ningcang colh lai lo. Kanmah pumpak nunnak hrimhrim ah ningcang lai lo. Ningcang lo ti cu zeidah a si? Mirang holh cu ka thiam setsai lo. Disorder. A ningcang in um ti lo. Um le kheng ningcang an um lai lo. Na tangka zong ningcang um lai lo. Na fimcawnnak zong ai ningcang lai lo. Aa kulh kal dih lai, a rawk lai. Cucaah cun nihin ni ah hin Pentecost thlarau cu zeicahdah pek kan si? Pathian fa kan si hmelchunhnak ah si tiah Pit Efesa dal khat cang 13 ah kan hmuh. Pathian fa kan si hmelchunhnak Khrih tette kan si hmelchunhnak caah Thiang Thlarau cu pek kan si. Cu Thlarau nih cun hi ka fanu cu, hi ka fapa cu ka ta si hi, keimah fanu si hi, keimah fapa si tiah mi vialte hmaika a sunparnak langhter ding ah Thiang Thlarau hi pek ding in kamh kan si. Awl tuk in Thiang Thlarau hi ruat hlah. Fawi tein ruat hlah. Nunnak pek in thihnak thawh ṭhan hnu ah pekmi kan si. Cucaah Thiang Thlarau hi volhpamh hlah. Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah. Thiang Thlarau dawn hlah. Cucu Pentecost ni i kan cawnpiakmi si. Cu Pentecost ni ahcun a zultu hna cu inncung dawt in an hngah taktak tikah Thiang Thlarau cu an sinah a hung ṭum i Thlarau in an khat i holh dang in an holh ti. Mah lio i Jerusalem ah a rak rami hna kha biaknak lei aa zuammi le biaknak lei ah Pathian a kawlmi hna an si i ram 16 in a rami an si ti. Ram 16 in a rami an si i Peter nih cun Aramaic holh in thawngṭha bia kha Khrih kha zeitindah an thah i zei ruangah dah an thah i kanmah sualnak ruangah si sualnak ngei lomi pa cu vailamtahnak an thah i Sihmanhsehlaw thihnak nih a tei lo i thihnak in ni thum hnuah a thawhṭhannak kong kha a chim tikah a ngaitu vialte nih khin zeitindah an ti? Hi bia a chimmi hna hi Galilee mi an si ko ṭung. Zeitindah kan i chuahkehpimi holh cio in kan dihlak in kan theih kun an ti an khuaruahhar tuk ti. Pentecost ni i holh hi holh theih lo a si nain an i thei dih. Cucaah Pentecost thlarau a ngeimi hna, Pentecost thlarau nih a tlakmi hna cu an holh an i thei. Ramkip in an ra, an holh aa dang. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an chung um caah an holh an i thei. Bawipa min thangṭha ko seh. Ka lawm tuk. ZCC hi kannih Zophei hi holh phun tampi kan hmang. Hi ka rian ṭuan senior pastor Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin he ZPBA kan dir ka te ah hin kan rak ṭuan ṭi kum khat chung ani sianginn kai ka lei rak kal ta. Khual kan tlawn tik pa chimmi cu ZPBA cu America he kan lo ti. USA he hin kan lo ti. Zeicahtiah cun USA hi mi tampi nih an tlakmi si Spanish an um, Europe an um, Asia an um, vawleicung miphun kip kha an tling i sihmanhsehlaw USA ram an phak ahcun this is USA an ti, America an ti. Keimah zong hi America ka si tiah thinlung an pu i thi thi nun nun America khan dirkamh. An holh aa dang cio sihmanhsehlaw an min hmanh ah hin United States of America tiah an timi cu aa dang liangluangmi kha United an i komh ti. Cu ve bantuk cun kannih zong hi Phaikhua Hmawngtlang nih Senthang holh kan holh i kannih kan holh cun khuazei dah na kal lai ti hi khuatia koi kan si ha. Congthia nih Kuchah nih khuazei ah dah na ke la ti bak kha si. Na ke la. Na kal lai ti zong ha kawl na kal lai ti na ke lai ti bak si. Zephai lei wang tu lei nih khing khatia lang ma na sai ha na sai se timi khi na sai. Leitak ai bur nih cun khatia lang ma na si ah si se se ke aa dang dih. Mah cucu USA he kan lo ti duhmi cu si. Sihmanhsehlaw kannih cu kan pu kan pa chan in kan pathawi aya in siseh kan miphun sining in siseh United kan si kan i fonh kan i komh tikah hin kan ṭhawnnak a si ti kha a rak chim si. Nin ding tiang ka thinlung ah um. ZCC kan timi zong cu kan bu min te cu bi cu bi deuh ko. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin holh phun kan i cawh i khuakip kan i cawh i acu nak hmanh in Laitlang i nang bu e kei bu e UPC AG e RCM e cu e kha e kan timi pawl vialte kha hika hmun ah hin hmunkhat te ah kan rak i pum hna i hi biakinn tang te ah hin hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ṭi i kan holh kan i thei cang. Pentecost thlarau a tla cang. Kan holh kan i thei cang. I thei chinchin usih. Thlarau cotu kan si. Holh theih timi hi a fawi tein ruat hlah u. Har ngai aw. Kan pa a kan liamtak cangmi Reverend Dr. Sang Or nih thongkhat zakua sawmkua le kum hnih kum ah ZPC civui pe a rak chimmi ka phaknak pik ah hin ka chim tawn i tahchunhnak ka theihmi hi mah bantuk te lawng kha si. A dang hlei lak awk a ṭhami ka ngei ti lo. A chimmi cu Tidim le Hakha kan holh kan i theih lomi cu poi lo ti. Falam le Paletwa kan holh kan i theih lomi poi lo ti. Paletwa le Tonzang kan holh kan i theih lo zong he poi lo ti. A poimi tu cu Hakha le Hakha, Tidim le Tidim, Tonzang le Tonzang, Paletwa le Paletwa kan holh kan i theih lo hi poi ti. Phaikhua le phaikhua holh theih lo um kho. Zephai le zephai holh aa theih lo foite. Hlamphei le hlamphei zong hi holh i theih lo a tam. Mah cu kan holh kan i theih lo ruang cun nu le va kan si lengmang. An pa nih bia ṭha te chim ko nain an nu nih na ka neh sawh ti ruangah hin a chim duhmi kha an khawl in chim ko a thei kho lo. Thiang Thlarau nih a kan umpi tikah cun a pemh. Kan thei fiang. Cucaah tahchunhnak dang hlei ka theih lomi hlan lio zong ka rak chim bal ko lai ka ngakchiat lio ka theihmi cang. Loklung ah baibai te chung kan tlung hna i annih nupa teikhiak le baibai te an i daw tuk i dawtnak an ngeih tuk caah khan November thla a si i zanriah chumh thaithawh chumh vun zat tikah khin an nu nih kan pa kan nau le cu zei hme kan chumh piak hna lai ti le a ka dua lungrethei in ruah ding si lo cu cum cung i na hngatmi meihol kha chumh piak ko hna ti a cu meihol chumh cu meihol taktak sa bal lai ti ka ruat ko cang an nu nih cun mora aidan i cum cungah cun durte kha vun lak i a pur tikah cun ngacar hi can can kha si bawinu ngacar si ka thinlung ah sermon chokmi cu aa dawmi hna hi keimah ka hnakhaw ah meihol baibai hnakhaw ah ngacar ṭha tuk ti law a ṭha taktak an holh an i thei cu meihol tiah a ti ko nain an nu nih cun ngacar in theihpiak cu Thiang Thlarau nih Pentecost thla comi hna cu nangmah te hna ti zong eh, eh ka palh ka ngai thiam an ti dakaw nang cu eh, na ma zai ma na ri hre nangmah fangkhat keimah fangkhat USA ah hin pastor te upat um lo an ti. Kan nih Laitlang ah cun zeiti kan si lo zong ah hin an kan dawt ngai. Nan nih ram ah cun nang zong inn na ngei ve, kei zong inn ka ngei ve. Motor na mawngh thiam, ka mawngh thiam ve. Zei he kan dan na ti bantuk khi a um le pastor te cu an mithmai no ngai te an ti. Mah bantuk nan ka tuah ahcun ka tli colh ko lai. Laitlang, Laitlang ahcun an ka dawt tuk i zei ka si lo zong ah sayapa sayapa ai bur lei tak lawngtlang ngalang hrawng nih zophei holh in ka paw thlun te an kan ti a thlum. Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hin rian a ṭuan taktak ahcun kan holh kan i thei dakaw. Biasual kan chim zongah e a chim palh i si ti um cu. Biaṭhalo kan chim zongah e a chim zia thiam lo i biatung biaphei um i biatung in a chim sual khah ti ngaihthiamnak um dawtnak um. Dawtmi nulepa u le nau hna, fanu fapa hna, ZCC ah kan holh kan i theih cang caah Bawipa min ka thangṭhat. Thiang Thlarau cotu kan si. Kan holh kan i thei thluahmah lai. Tukhaltu nih tuurun aw a theih, tuurun nih tukhal aw a thei tiah Jesuh nih ti. Kan aw theih bu te hin nawl ngai hngahmah tein kan kal tikah cun Bawipa sunparnak a lang te ko lai. Pentecost thlarau cu holh aa thei lomi holh an i thei. A pahnihnak ah nun hrawm nun an ngei ti hi kan hmuh. Lamkaltu dal hnih caang 42 in kan rel si ahcun lamkaltu hna cawnpiaknak ngeih awkah khan tu le tu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi, thla an camṭi lengmang. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i Cu nih cun mizapi kha ṭihnak in a khahter hna. A zummi vialte hna cu i kawm ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thilri an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha an dihlak in an herh ning cio in an i phaw. Ti. Nun hrawm nun a um. Cucaah cun nun hrawm nun kan timi cu nihin ni ah hin a thlarau deuhmi nih a thlarau lo deuhmi kha biakinn a phan tawnmi nih biakinn a phan lomi kha biakinn an phak khawhnak dingah na innpa na chakthlang te kha ka hawi ka maw ka dua biakinn te ah i pum a si tuzing cu biakinn te va fuh ko tu a si tiah i sawm u biakinn te rak phak pi hna u mak nun hrawm si Galati paruk rel u thlarau thazaang a ṭhawng deuhmi nih a dermi kha nan hruai hna lai ti nun hrawm si nan thilrit kha pakhat le pakhat i chawng u ti ngaih a chiami hna kha pastor te nih kan phak manh hna lo zongah innpa chakthlang ah ngaihchiami na hmuh ahcun thla va campiak tuah thla va campiak tuah zeicahtiah kannih Protestant nih cun zumtu paohpaoh tlangbawi kan si tiah kan zumh cang kha pastor pa thlacamnak theng kha ngang hlah na pawngkam ah mi harsa ngaihchia hartong an um ahcun Bawipa nangmah nih bawm ko nangmah nih hnem ko thluachuahnak pe ko tiah thlacam piak hna u cucu nun hrawm a si Thla an camṭi lengmang. Thla camṭi lengmang hna usih. Nun hrawm a si. Cu lawng si loin vawleicung ngaihchiah thilri chawva zong in nun i hrawmnak an ngei. A ngei nih a ngei lo. Harsa deuh kha a har a fawi deuhmi nih nun kan i hrawm. Cucaah hmasa ka rat lio zong ah hi kong ka rak chim bal cang. A te sik bak ka chim. Tuzing ahcun outline lawng ka chim lai. Mah lio chan ahcun Mirang holh thiam lo cu kan tam tuk hringhran i atu belte hi kan fale pawl hi sianginn an kai cang i Mirang holh lawng te an holh le kei hna Kawlram in ka Mirang holh tlawmpal te kha cu an hmai an ka chim ngam ti lo. Kan chim ah anih lawng an kan nih sawh hoi. Le ka chim duhmi cu atu ah hin cun Mirang holh a thiammi an tam cang. Hlan lio kum thong nih kum riat hna ka rat lio ahcun an thiam ti lo i an inn ka veite ah khin sa sa ṭeih le in cara mi um rua. Mah kha khi ka um chung ah hin sang apa kan senior pastor sinah mah bantuk catlap te rak ka rel piak a titu hi an tlawm lo. Mah tiang cun ca rel piak ka si. Motor ngei rih lomi hna motor tein char i biakinn ah rat ti si. Aw nun nan i hrawm i vai dawh tuk ka ti. Khualei chungkhat nih kan zaw i e an ti. American kal te hna ramdang ram thumnak kal um hlan ah hin kan zaw bal ko. Inn zong kan sa bal ko. Zeipaoh kan tuah ko nain atu mah ka lei nan um hnu in ṭhaingsa kan tam tuk cang i mah caah cun kan zawt i kan phaw fah cangka Hakha ah kan rak tli i kan fanu kan fapa ramdang ummi kha e ka paw fak i sikhan piahnak ka duh e ca a si inn sak ka duh i caan phio rak ka cawk piak zeidah tangka na ka kuat bal lo cucaah cun kan fale thlachiat ruat lomi nih tangka cu a kung in a tlai tiah man na ruah ti kha kan ti hna le kan nu le kan pa cu an ngaihchia ngai ve vuivai hlah u vuivai hlah u Joseph cu mangṭam a tlun tikah mangṭam thihnak chungin a khamh dingah Pathian nih a u le kha a rawiter hna i Egypt ram ah rak kuat kha. Mangṭam a tlun taktak tikah Joseph a unau pawl Egypt ram an kal i pur an phiar tikah ka u le an si ti theih ko. A donghnak ah aa hngalhter hna, a ther an ther lio khan nan thin phang hlah u. Hihi nanmah tuahmi si lo. Ka miphun hawi nih ka nu le ka pa ka unau nih mangṭam thihnak chungin luatnak nan hmuh khawhnak dingah Bawipa nih a ka thlah chungmi si ti kha i uah lai u cih. Na hringtu nulepa Dola hi thingkung ah a tlai le a lawh tiah man ka ruah ti bantuk phun ti ti hna hlah u. Nun hrawm nun hi thlarau mi fa kan nun si. Pathian ram kauhnak ca dingah a herhnak paoh ah kan kut samh khawhnak dingah Bawipa sinah thla cam u sih. Bawipa ka kut hi hmang law, ka ke hi hmang law, ka hmurka hi hmang law, ka nunnak hi hmang law, midang ca si ahcun ka nu caah hmang law ka pa caah hmang law ka unau caah hmang law keimah bawmh a herhmi hna caah ka nun hi hmang ko ti hi Thiang Thlarau mi fa hna an nun a si. Nun hrawm nun an ngei. A donghnak ah a pathumnak ah chim ka duhmi cu Lamkaltu dal li caang 31 in 32 tiang ka rak rel lai. Annih nih thla an cam dih tikah an i pumhnak hmun cu aa hnin. Thiang Thlarau in a khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim. Cun a zummi hna cu an bu ning tein an ruahnak le an lungthin aa khat dih. Bawipa min thangṭha ko seh. Thiang Thlarau in a khatmi hna nunnak ahcun an bu ning tein an ruahnak le an lungthin aa khat dih ti. Laimi nih thlarau kan comi hi a poi tuk. Thlarau kan co deuhdeuh, kan a ṭhen deuhdeuh mi hi ruah hau cang. Thlarau taktak si maw? Pentecost thlarau a si maw ti ruah hau. Hi Bible ca um cu ta. Lamkaltu pakhat khin rel u, aa peh thuahmah khi Thiang Thlarau rianṭuannak lawng te si. Cucaah cun Thiang Thlarau nih thla an cam i an chungah a khah tikah cun an bu ning te hin lungrual tein lungthin hmunkhat tein an um i an a fianmi cu lungrualnak cu teinak a si, ṭhawnnak a si, damnak a si ti hi si cu. Nihin ni ah hin dawtmi nulepa u le nau hna, Laimi nih thlarau thlarau kan ti i kan na ṭhen deuh deuh kan na ṭhen deuh deuh i Laimi pahnih an um paoh ahcun bia pathum a chuak ti hi atu ah a leng cang hi. Cucaah cun Thiang Thlarau Pentecost thlarau a comi hna cu an lung aa rual. Lungrual timi hi unity in diversity. Lungrualnak kan timi, rualremnak kan timi, lungkhahnak kan timi ah hin aa lo lomi thil tampi aa komhmi si. Cucaah cun cu unity timi lungrualnak pumkhat sinak a langhtertu ah Korin cakuat pakhatnak dal 12 te hna kan rel cun Khrih pum kan si. Kannih zumtu vialte hi a ṭeng i kan si. Pum chung i ummi nge hi an na lo lo. An umnak hnga ding cio Pathian nih chiah hna. Sihmanhsehlaw anmah le an ṭuan awk hnga cio an ṭuannak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in ṭhang ti. Cucaah cun nihin ni ah hin nangmah keimah cu Khrih zumtu kan sinak ah pumkhat ṭenge kan si i Khrihfabu pi hi Khrih pum a si i Khrih cu Khrihfabu lu a si. Cucaah cun pum chungah hin santlai lo bik kan timi hna tel loin a si khawh ṭung lo tiah mithiang Paul nih ti. A santlai bik tlai lo bik ti kan um lo. Kan dihlak te hin phungchim thiam zong an um ko lai. Hlasak thiam zong kan um ko lai. Mi zaangfah thiammi zong kan um ko lai. Cun mi bawmh a ṭhawng ngaimi zong kan um ko lai. Cheuhra cheukhat pek ṭhawng ngaimi zong kan um ko lai. Biakinn tlang rian kan tuah tikah aa thawh kho ngaimi zong kan um ko lai. Kan na dang dih kan na lo lo. Sihmanhsehlaw Khrih ca a si, Bawipa sunparnak ca a si tiah kan pum kan i pek i lungrual thinkhat tein nawl i ngai thliahmah tein kan um hi Pentecost thlarau a comi hna lungput le nunzia si ti philh hlah usih. Cucaah Pentecost thlarau hi zumtu vialte pek dingah kamh kan si cang i Pentecost ni ahcun pek in a rak um cang. Nihin ni zumtu kan nih vialte hi pek kan si cang i cotu kan si cang. Cucaah cun kan holh kan i theih thluahmah ding a si. Nun hrawm nun kan ngeih thluahmah ding a si. Lungrual thinkhat tein lungnge tein Pathian sunparnak le Khrih ram kauhnak ca dingah kar a hlangṭi ding kan si. Cucu Pentecost thlarau cotu nun a si ti hi nithaizing caan ah kan dihlak tein thazaang lakṭi awkah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.